Dan Allah angkat orang-orang yang berilmu dan para salihin dengan semulia-mulia kedudukan. Dan Allah lebihkan mereka dari selainnya dengan setinggi-tinggi pangkat. Maka jadilah mereka petunjuk bagi umat ke jalan keselamatan. Salawat serta salam semoga selalu tercurah kepada penghulu kita Nabi Muhammad SAW beserta keluarganya, sahabatnya dan pengikutnya hingga hari akhir nanti. Amma ba'du. Allah Ta'ala berfirman, Allah mengangkat orang-orang yang beriman dan diberi ilmu pengetahuan beberapa derajat. Dan bersabda Nabi Muhammad SAW, sebutlah kebaikan-kebaikan orang-orang yang telah wafat di antara kalian, dan bertahanlah, jangan disebut kejelekan-kejelekannya. Hadis riwayat Tirmidzi. Bermula ini adalah sebagian daripada riwayat hidup Sayyidil Walid Haji Suryani bin Rais bin Kamarudin. Beliau dilahirkan di desa Mutaradin Hilir pada hari Jumat tanggal 7 Jumadil Awal 1372 Hijriah atau bertepatan 23 Januari 1953 Masehi. Ayah beliau wafat sedangkan beliau masih berada dalam kandungan ibu beliau, Hajah Salamah, kurang lebih berumur 2 bulan. Jadi beliau tidak pernah merasakan hangatnya belayan seorang ayah. Tapi beliau masih bisa memandang rupa ayah beliau lewat foto yang ditemukan di salah satu rumah keluarga beliau. Kakek Rais ini dimakamkan di depan Masjid Sungai Banar, dan beliau pernah mondok di Pondok Pesantren Darussalam Martapura. Meskipun berat hidup tanpa suami dan membesarkan anak, tapi ibu beliau dengan sabar dan penuh tawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tetap tegar dalam menjalankan suratan takdir ilahi. Seiring berjalannya waktu, Suryani kecil beranjak besar. Lalu beliau dimasukkan ibu beliau ke sekolah dasar Kota Radin Hilir. Meskipun beliau anak yatim, tapi beliau termasuk anak yang baik dan cerdas. Untuk membantu ibu beliau, setelah pulang dari sekolah, beliau menjajakan es keliling kampung yang hasilnya beliau serahkan untuk ibu beliau. Setelah beliau menamatkan SD pada tahun 1966, beliau melanjutkan ke Madrasah Sanawiyah Normal Islam Raha Amuntai pada tahun 1970. Dari Raha Amuntai, beliau melanjutkan pengembaraan beliau dalam menuntut ilmu ke kota Martapura, menyusul saudara sepupu beliau Kiai Haji Mahlani Hamdan dan Kiai Haji Masrani Hamdan, yaitu masuk ke Pondok Pesantren Darussalam Martapura yang ketika itu diasuh oleh Syekh Kiai Haji Salim Ma'ruf, ayah daripada Kiai Haji Khalilur Rahman, pimpinan Pondok Pesantren Darussalam Martapura sekarang. Banyak ilmu yang beliau timba di Pondok Pesantren Darussalam ini. Pondok yang masyhur dengan barokahnya ini tiada lain disebabkan keikhlasan para pendiri pondok ini dan para pengajarnya untuk li'ilai kalimatillah. Di antara guru-guru beliau sewaktu di Martapura, yaitu Kiai Haji Salim Ma'ruf, Kiai Haji Ahmad Royani, Kiai Haji Badruddin, Kiai Haji Abdul Syukur, Kiai Haji Muhammad Zaini Ghani, Kiai Haji Husin Dahlan, Kiai Haji Sarwani Kastan, Kiai Haji Sukri Unus, dan banyak lagi guru-guru beliau lainnya. Di samping beliau mengaji di sekolah, beliau juga mengaji ke rumah guru-guru, atau dengan kata lain mengaji kampungan. Waktu-waktu beliau diisi dengan ilmu dan amal. Beliau tinggal di asrama Pondok Pesantren Darussalam di bawah pengawasan guru beliau Kiai Haji Sukri Unus. Pernah pada suatu ketika guru beliau ini Kiai Haji Sukri Unus gelisah di kamar, tidak bisa tidur siang, seperti ada sesuatu masalah. Lalu guru Sukri mengontrol keadaan santrinya di asrama. Ternyata guru Sukri mendapati santrinya sedang asik main catur di salah satu ruangan kelas. Lalu guru Sukri mengambil caturan itu, lalu beliau lemparkan ke muka Suryani muda sambil memberi nasihat, bukan untuk main catur kalian memandok.
Sejak itulah beliau tidak main-main lagi dalam menuntut ilmu. Karena pesan guru beliau ini, orang yang bujur-bujur menuntut ilmu menyesal namun buli kampung, apalagi kalau ada keperluan mengaji. Untuk membiayai ke sekolah di Martapura, ibu beliau mengirimkan jala atau lunta ke Martapura agar dijual ke pasar Martapura, yang hasilnya untuk keperluan beliau dalam menuntut ilmu. Dari keadaan serba susah itulah yang membentuk pribadi beliau yang tegar, sabar, tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Berbagai halangan, rintangan dan hambatan dalam menuntut ilmu beliau hadapi dengan tabah bersama teman-teman seperjuangan seperti Kiai Haji Muhammad Mahrani Hamdan, Kiai Haji Masrani Hamdan, Kiai Haji Daud, Kiai Haji Bahrul Azmi, Kiai Haji Ahmad Royani, dan banyak lagi teman-teman beliau lainnya. Pada tahun 1976 Masehi, beliau menyelesaikan pendidikan di Pondok Pesantren Darussalam Martapura. Kemudian beliau melanjutkan pengembaraannya dalam mencari ilmu ke kota Madinatul Munawwarah di jiwaril Mustafa sallallahu alaihi wasallam, dan juga bertabaruk dengan ulama-ulama Masjidil Haram Makkah Al-Mukarramah. Setelah kurang lebih 9 tahun merebuk manisnya ilmu di dua tanah haram, Mekah dan Madinah, akhirnya beliau kembali ke tanah air Indonesia pada tahun 1985 Masehi. Setelah tiba dari pengembaraan beliau mencari ilmu, lalu beliau mengabdikan diri beliau untuk membina keluarga, masyarakat kampungnya, untuk menuju ke jalan yang diridai Allah Subhanahu wa taala. Beliau membuka pengajian di rumah dan juga di langgar di masjid. Terdorong dari rasa tanggung jawab yang besar terhadap generasi-generasi Islam yang akan datang dalam memahami agama dan membina akhlak yang mulia, dan sadar akan pentingnya peran pendidikan agama, maka beliau bersama ulama-ulama Desa Kembang Kuning dan Pasar Senen dan tokoh-tokoh masyarakat sepakat mendirikan pondok pesantren. Maka pada tanggal 21 September 1990 dilakukanlah pemancangan tiang pertama pondok pesantren yang saat itu diberi nama Al-Munawwarah, yang dibangun di atas sebidang tanah seluas kurang lebih 3,5 hektar persegi milik Bapak Dr. Andus Haji Ardiansyah Pamak, yang saat itu menjabat sebagai Bupati Hulu Sungai Utara periode 1987 sampai 1992, yang terletak di tepi jalan Amuntai Banjarmasin, Desa Pasar Senen, Amuntai Tengah, Hulu Sungai Utara. Keberadaan pendidikan agama ini ternyata mendapat perhatian yang besar di tengah-tengah masyarakat, baik dari masyarakat Desa Pasar Senen sendiri, juga dari desa-desa sekitarnya. Lebih-lebih perhatian khusus yang diberikan seorang ulama besar, Kiai Haji Muhammad Zainul Ghani, akan kehadiran pondok pesantren ini. Tepatnya pada malam Selasa tanggal 12 Rabiul Akhir 1414 Hijriah, bertepatan dengan tanggal 28 September 1993 Masehi, beliau berusaha kumpul beserta rombongan dari Martapura datang ke pondok pesantren Darussalam atau pesantren Raudah untuk meresmikan secara langsung pondok pesantren yang dahulunya bernama Al-Munawwarah. Beliau ganti namanya menjadi Ar-Raudah, yang diambil dan disamakan dengan nama musalla beliau yang berada di sekumpul Martapura. Sebuah nama yang indah yang mengingatkan kita akan satu tempat di mana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam selalu sujud dan meletakkan dahinya yang mulia di sana, yakni Raudah. Semoga dengan berkah doa beliau, pondok pesantren ini semakin maju zahiran wa batinan. Mudah-mudahan orang yang memondok di pesantren Ar-Raudah ini masuk ke dalam kebun dari kebun-kebunan surga, Raudah min riyadil jannah. Sebagaimana doa para pendiri pondok pesantren Darussalam Martapura kepada santri-santrinya dengan memasuki Darussalam di dunia, mudah-mudahan memasuki surga Darussalam di akhirat kelak. Setelah lebih dari 20 tahun beliau bersama guru-guru lainnya membangun, membina dan memajukan pondok ini, hingga akhirnya lemahlah fisik beliau, lesulah jasmani beliau, puncaknya
Setelah kepulangan beliau dari ziarah Wali Songo dan menghadiri haul Syekh Sarwani Abdan Bangil, beliau tidak lagi banyak bicara. Akhirnya selang waktu 5 hari setelah kedatangan beliau dari Pulau Jawa pada Jumat malam, kurang lebih waktu maghrib 28 Safar 1434 Hijriah atau 11 Januari 2013 Masehi, beliau menghembuskan napasnya yang terakhir. Beliau pergi meninggalkan kita, memenuhi panggilan ilahi untuk selama-lamanya dalam usia kurang lebih 62 tahun Hijriah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dalam posisi berbaring menghadap kiblat, kedua tangan beliau berada di atas dada dalam posisi salat. Dihadapi oleh anak dan istri beliau kembali ke pangkuan ilahi dengan tenang dan menampakkan raut muka bahagia bertemu dengan Tuhannya dan keadaan ridha dan diridai. Dalam tempo yang singkat tersebarlah berita kewafatan beliau kepada keluarga, murid dan sahabat-sahabat beliau. Keesokan harinya setelah salat zuhur, jasad beliau dimakamkan di alkah keluarga di desa Kembang Kuning setelah disalatkan beberapa kali di rumah. Beliau wafat meninggalkan seorang istri, Hajah Muslihani, dan 6 orang anak, Hajah Faizah, Haji Muhammad Ansari, Haji Ahmad Fathi, Haji Ahmad Fauzan Nur, Haji Ahmad Fawas, Muhammad Fatih Al-Jinan, dan 5 orang cucu, Nadia Nur Hafizah, Nahla Amirah, Ahmad Al-Muhajir, Muhammad Faiz, Maryam. Dan beliau juga meninggalkan majlis zikir salawat Ratibul Abbas yang beliau terima ijazahnya secara langsung dari Habib Abu Bakar bin Hasan Al-Abbas, dan juga pondok pesantren Ar-Raudhah. Semoga majlis zikir dan pondok yang beliau rintis bersama para ulama lainnya tetap berjalan dan bertambah maju supaya menjadi amal jariah, ilmu yang bermanfaat dan anak saleh yang mendoakannya. Amin. Terakhir kita semua berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah Subhanahu wa taala mencucuri rahmatnya ke dalam kubur beliau. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.